Pawlpi mite ahi zongin ah mun tuamtuam a om tuni in ah hih online thugenna hong en kha mi khempeuh tungah a thakin ah Topa hoihna thupha hong tung ta hen. Tunipi in ah Pasian hong piak cidamna pha i ngah a, ama kammalte khatvei i zak kik theih pen Topa hehpihna sungah a lian penpen hehpihna hi. Sum le pai tampi tak i ngah phial zongin ah, inn le lo, kham le ngunte tampi tak i nei phial zongin ah, i cidam kei leh tua khempeuh a mawkna hi a, bangmah nei kei ta lehang cidamna nisimin ah ni thak i muh theih pen hehpihna lakah a lian penpen Topa hong piak hehpihna ahih manin, tuni in ah i omna ciat ah Topa hehpihna thupha sangin ah Topa tung lungdamna ko in ah a thakin ah Pasian kammal tawh thalak khopna nei ding hi hang ci-in ah kipulak nuam hang. Tua leh a beisa in ah i gensa thu tampi tak om in ah Joshua Lai Siangtho sung hi a, tuni in ah zong tua maban zom in ah i sim nop Lai Siangtho in bang hiam cih leh Joshua a lian 1 a neu 6na panin a 9na sung sim ding hi hang. Thahat inla hang in, bang hang hiam cih leh amaute piak dingin a pu a pate uh tungah ka ciam leitang hih mite na luahsak ding hi. Thahat inla, thahatin hang inla, ka nasem Moses in nang hong piak thukhamte khempeuh tawh kizui-in na gamtat ding limtakin ngaihsun in. Na paina peuh ah hoihtakin na lamzan theih nadingin tuate khat zong pelh kei in. Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga kigelh thute khempeuh tawh kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngaingai ding hi. Tua hileh na mavang ding a, na nasep tangtung ding hi. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong omkhawm hi, a ci hi. Joshua a lian 1 a neu 6na pan a 9na sung hi in ah, a thangahhuai mahmah Pasian kammal ahi hi. I lungkham laitakin ah, i thanem laitakin ah, i cihmawh i dongtuak laitakin ah Pasian kammal in hong hopih hi ci-in ah i san theih leh, a kammal in ah tuni in ah thathak hong guan ding a, nang le kei a dingin ah lametna thak hong pia ding hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Joshua lian 1na panin ah 5na sung i sim tak ciangin ah a tomin bang dan kimu hiam cih leh, Pasian in ah Joshua a sapna le a teelna thu, commissioning, mipite mai-ah pai in ah tavuan lianpi khat tawh nasem ding a, a nasapna, ahih kei leh a sawlna tavuan piakna thu kimu hi. A neu 6 panin ah a neu 9na sung a tomin ah gen ni ci lehang bangci dan kigen thei hiam cih leh, Pasian in a sapkhiatsa Joshua pen ama mihing lam panin ah a hih theih ding a kilawm kalsuan khiatna tawh a kalsuan nading thu limtakin ah na na gen hi. Tua hangin ah thahat inla hangsan in ci-in ah Pasian mahmah in a kammal sungah 6na le 9na sungah mun thum bangah na na gen ahi ve. Khatna a neu 6na na gen hi. A neu 7na na gen hi. A neu 9na zong thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in ci-in ah Joshua tungah na na gen phapha, na na gen phapha a, Joshua in Pasian gen kammal pen Pasian mahmah in ah a khe a kai ding hi lo a, Pasian mahmah in ah hong pai a aman dosak ding hi lo in ah, Pasian kiang pan thu ngah khin ahih manin tua thungahna upna le muanna tawh a kalsuan khiat ciangin ah Joshua in ah gualzawhna a ngah ding ahi ve. Pasian piak tavuan, ahih kei leh Pasian gen thute Joshua in ah a up takpi leh a mai-ah bangbang om ta leh tuate nawk ngam a, a thahatna lak phei in ah a hangsanna a lakkhiat ding, tua pen Joshua in ah ama lam pan a a sepkhiat ding thu ahi hi. A kalsuan ngam ciangin ah, a hangsanna lak in ah, a kalsuan ngam tak ciangin ah Pasian piak upna, a upna, a kilatkhiatna hi pan hi. Tua hi in ah Joshua pen a tel nop ding gen ni ci lehang, tuni a eite a dingin ah Pasian in ah ama nasem dinga a sawl, ama nasem dinga tavuan a piak ahi ve. Tulai khawnga pawlpi kipante ahi zongin, tulai khawnga missionary kuante ahi zongin, tulai khawnga evangelist a kithawite ahi zongin ah, hih Joshua tungah Pasian gen kammal mah tawh a kibang hi a, Pasian i sap ahih nak leh mainawn ngam ding, kalsuan ngam ding pen a thupi mahmah hi ve. Tua in ah Pasian in ah special takin ah Joshua na na sam a, a sapna thu pen a mawkmawk hi lo in ah, a baihlam ding zong hi lo in ah, Pasian in tavuan lianpi, ministry lianpi khat na na pia mawk ahih manin, tua ministry lianpi a zawh theih nadingin ah Joshua in ah a kisap bang hiam cih leh thahatna le hangsanna kisam ding hi cih pen Pasian in tel ahih manin ah thu hong pia khin hi lo ka hi hiam, a na cihna tua hi ve. Kong gen khin ta hi, na thahat nading, na hansan nadingin ah ka kam panin ah pulak khin ta ing. Na tavuan ding, na sep ding, na kalsuan zia ding kong gen khin ta hi. Tua ahih manin thahat inla, hang inla, mainawt in ci-in ah, a neu 6na pan 9na sungah dena i sim Pasian kammal hi. Tua hi-in ah Joshua i mission kuan nadingah, Joshua i ministry pai nadingah a kisap tampite sung panin ah thahatna le hangsanna kisam hi cih pen Pasian in teltakin mu ahih manin, tuni-in ah Joshua tungah hih thupiakna le hanthotna kammal mah bangin ah Pasian nasem a kalsuan khempeuhte zong i kisap lian penpen tua hi. Pasian in Joshua tungah tavuan lianpi a piak mah bangin ah ama nasem dinga khensatna a nei mite zong tavuan lianpi tak nei i hih manin, ahi zongin ah i phawk ding bang hiam cih leh i mai-ah haksatna om ding hi cih pen muhkholhsa a, theihsa i neih ding, tua pen thupi mahmah hi. Joshua in ah Pasian um mahmah lo khat hi leh pen a maban kalsuan nading zong thei khin kha ding a, a tuah dingte zong thei ding a, kum 40 sungah Moses tawh kithuah in ah a makaih Israel mite i a citak lo pawlkhat i nuntak zia zong thei ding a, tua ciangin ah makaite Moses bang a na denlup sawm pawlkhat nangawnte zong a min tawh thei kha ding ahi ve. Moses hong sih khit tak ciangin ah Moses i tavuan khempeuh ama i lu tungah kisuan ding ahih manin ngap peuhmah keng zong ci thei hi. Kum 40 sung ka kikholhpih mite gamtat zia, Pasian a up dan uh, a muan zia uh, tua ciang a phunhat zia uh zong thei khin ta ing. Bangbang ahi zongin ah ngap nawn keng, ci-in ah Joshua in zong gen thei hi napi-in ah, ahi zongin ah Egypt gam pan a pusuah uh a kipatin ah Pasian piak ding a ciam bawngnawi le khuaizu a luanna dong lamkal ah a mite nusiat ding pen Joshua in hi theisa lo ahih manin, a mai-ah a haksa zaw tampi tak om ta leh Pasian piak tavuan na na pom in ah, na na len in ah, Pasian tawh kigamla kha het lo in ah a mite cidam takin ah Kanaan gam sung a tunpih zawh nading Joshua in ah hanciamna na na nei hi. Ute naute, Pasian in ah ama hong sapna lam tuamtuam om ding hi. Gospel lungdamna thu genna pai hi bek lo in ah, i pawlpi sungte ah, i minam sungte ah, mate, tua ciang nainganzi vai ahi zongin ah, khuasung ki-ukna vai ahi zongin ah, Pasian i hong sapna lam tuamtuam ta leh Pasian in tua khempeuh ngimna nei-a hong sap ahih manin ah, a kibang lo lam tuamtuam tawh Pasian a dinga maipan khop tak ciangin ah ama minthanna kilang ahi hi. Tua hi tak ciangin ah kei pen pastor hi keng cih zong om thei lo hi. Pasian in mi khempeuhte tungah gift, talent, ahih kei leh letsong hong pia a, tua hong piak letsongte zangin ah Topa a dingah i mainawt ding a thupi hi. Bangbang kipawlna tavuan khat i neih tak ciangin ah a baih om dek lo hi. Nuamsa dinga tavuan kipia hi lo in ah, mipi a dinga nasem ding, mipi a dingin ah a maitai ding, mipi a dingin ah a kisapna munmun ah a kizang thei dinga tavuan neihna ahih manin ah, tua pen haksatna kiphukha ding hi cih thei khinsa in ah i tavuan pen i let zawh ding pen nakpi takin ah thupi hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Pasian nasepna sung hi ta leh, kipawlna sungah tavuan neihna khat peuhpeuh ah a tangtun lo mi zong tampi tak mah na om veve hi. Ama munah tavuan hong let tak ciangin ah haksa sa, ama lungsim bangin ah, mipi mai-ah dinna ciang bek na hi khin lo ahih manin ah a kimut khin pah thei nai lo ahi. Tua takah haksatna pawlkhat a nam tak ciangin ah hih takah tavuan neihna pen hamsa sa, pawlkhatte bang pen, bangci dia, pelh nuam, gaung siang. Ahi zongin ah lungdamna lampang hileh, mipi mai-a din khawng hileh bel, mi tampi in zong ut kha ve maw. Ahi zongin ah haksatna khat hong tunga phisian nading lampang hong tun tak ciangin ah makai hihna nangawn pua ngam nawn lo, mate, dipkua, ahih kei patau, tua ci kha leh ci lungsim tawh om mawk ahih manin ah, tua bang danin ah a nasepna pan a na khawl, a na nungtolh, a na lampial zong pen mi tampi tak om hi ci-in ah kimu thei hi. Tua hi-in ah Israel mite zong tua bang dinmun na na hi-in ah, a taktakin ah, kum 40 sung pen a mansuahna uh pen tua hang mah na hi ahi ve. Kum 40 sung gampalak nuntakna in ah a taktakin ah Kanaan gam a tung khin thei ding hi napi-in ah, tua banga vakvai a na omna uh pen, tua bang, uplahna, ahih kei muanlahna tampi tak gawmkhawm in ah gamlakah mangthang in ah mi tampi tak na om hi ci-in ah kimu thei hi. Tua hi-in ah Pasian kiang pana hong pai thahatna lo tawh, Pasian kiang pana hong pai kithuahpihna lo tawh mihingte in ah i tavuan kipua zo lo ding hi. Pasian adingin kalsuan i hih laitak nangawn in ah zong hong sampa i theih cian kei ahih leh i mawhpuak tavuan pen nusia leng zong bang phamawh ahia cih lungsim khat hong om thei a, i nusiat mawk leh bel hong sampa pen Pasian zong hi khol lo kha ding ahih manin, a thupi penpen ah ei ministry khat peuhpeuh, ahih kei leh nasep khat peuhpeuh sem ding, bawl ding a kipat tak ciangin ah lungkiatna om ding a, haksatna om ding a, hi ta leh lungkia lo in ah haksatnate thuak zawhna le kantan zawhna lungsim, kantan nopna lungsim i neih tak ciangin ah tua in ah gualzawhna hong pia ding hi. Pasian muanna le Pasian kithuahpihna om lo in ah matut zawhna om lo ahih manin, i kalsuanna simah Topa tonpihna kisam, Topa kithuahpihna kisam, Topa kammal phawk ding kisam. Ka tavuan bang hiam, Topan kei bang tavuan hong koih hiam, Topan bang sem dingin ah kei hong koih hiam, ci-a tua phawk theihna pen i neih tawntung ding pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh thahatna i cih pen, vangliatna i cih pen mihing lam panin ah hong lut hi masa lo in ah tunglam pana Pasian hong piaksuk hi a, ei a dingin ah i zatkhiat ding ahi hi. Joshua lian 7na sung i sim tak ciangin ah bang thu kimu hiam cih leh Israel mite in ah Ai khua neu khat va simin ah a guallelhna thu kimu hi. Amau le amau zong kimuang hi. Bang hang hiam cih leh kum tampi galsim galdo in om uh a, a zawh uh zong tampi tak na om hi. Tua ahih manin ah a thahatna uh, gualzawhna hong neih uh tak ciangin ah, lawhcinna hong neih tak uh ciangin ah, lawhcinna a pia Pasian hong phawk kha lo in ah, amaute tung galsiamna, thahatna a pia Pasian hong phawk nawn lo in ah, hih Ai khua ciangciang pen neu mahmah lel ahih manin ah, nidanga i do i sim gamte tawh teh in ah neu mahmah hi, pai in ah va lak ziau ding hi, ci lungsim Pasian phawk nawn lo in ah amau i thahatna le kimuanna ciang bek tawh Ai khua hong sim uh ciangin ah, amau ummawh hong bang lo mawk in ah tua khuaneu khat, khuapi, Pasian tawh kop a khuapi khat a do zo Israel mite in ah Pasian tawh kop lo in ah khuaneu cik khat a va do tak ciangin ah guallelhna hong ngah mawk uh hi. A mite zong tampi tak si in ah, tua santak ah mihing lam pan guallelhna bek hi lo in ah Pasian kiang pan mahmah in ah zong Pasian ompihna om lo mawk ahih manin ah lam khat pan Pasian i samsiatna zong na na thuak uh ci leng kikhial lo ding hi. Tua hi tak ciangin ah, thahatna le hangsanna i cih pen Pasian tawh a kipawl thahatna hangsanna i neih khak ding pen nakpi takin ah thupi hi. Tua ciangin ah thahatna le hangsanna i cih pen, mihing denai gen mah banah mihing sung pana hong piang tawm hi lo a, Topa kiang pana amah upna le muanna tawh i kalsuanna tungtawna zat ding na na hi ei ve. I thahatna le i hangsanna a kilat theih nadingin ah lauhuaina i tuah kul hi. I thahatna le i hangsanna a kilat theih nadingin ah haksatna tuamtuam, dipkuatna zong tuah kul hi. Lungkhamna, lungzinna zong phut ding kisam hi. Cihmawhna, dongtuahna zong phut ding kisam hi. Tuate i tuah ngei kei leh pen koi takah i hangsanna lak mawk ding? Koi takah i thahatna lak mawk ding? Tua ahih manin ah Pasian in ah amah i muanna le i upna hong muh theih, hong tel theih nadingin ah i mai-ah, i ministry sepna mai-ah khat veivei sum haksatna zong na na koih kha ding a, khat veivei veng le paamte i uiphanna zong na na tuah, na na koih kha ding a, khat veivei kumpi thuneite i nawngkaisakna zong na na koih kha ding a, a kisap le khat veivei pawlpi sungah zong haksatnate zong na na om kha ding hi. Tua khempeuh pen Pasian in bang deihna, bang ngimna nei hiam cih leh amah tawh i kalsuan hiam? Pasian i muang hiam? Mate, Pasian tawh i kalsuan takpi hiam? Ahih kei leh lau nading munah, lau nading mun hi napi in ah i lau loh theihna, Pasian muanna tawh i lahkhiat theih nadingin ah Pasian in tua bang hun hoih khat hong na piak pen a taktakin ah leitung thu in gen ni ci leng laiphina tawh kibang hi. Laiphina khat om lo in ah laitan kikhang thei lo hi. Tua dan laiphina pen mikim ki-ut khol lo hi, a ut thu in ah. Ahi zongin ah laiphina lo tawh i sen kah thei lo ahih manin, i sen khat i kah theih nadingin ah kum khat in ah a tawm pen sangah zong nih vei thum vei bang laiphi lo in ah gualzawhna kingah lo hi. Nuamta kei leh, laisim nuamta kei leng sim loh phamawh, kithawi nuamta kei leng kithawi loh phamawh. Tua bang dinmun i nawk tak ciangin ah i leitung a ding mahmah in ah zong i sen i tan khat a khantoh nading lampi ahih manin, Pasian nasepna ah, minam a ding nasepna ah, i sepna, i hihna bangbangah haksatna i cih pen laiphina hi. Lungkhamna i cih pen laiphina hi. Vai tuamtuam haksatna i phutkhakte pen laiphina hi a, tua na laiphina ah nang zong tua bang ahih mawk leh khawl mai ning ei i cih leh bel laiphi kha lo hi hang. Laiphi lo peuhmah in ah laitan khang cih bang kuamah om lo hi. I sia siamahte in ah i laiphina tungtawn in ah i laisinna, i telna bang ciang tel i hiam cih amau tua pan hong mu a, mat 50, 60 ngah ding ciang bek a thupi hi lo in ah, tua na sin lai bang ciang tel na hiam cih thu ahi ve. Kinai takin ah nisim in ah lai hong hilh den siate tungtawn in ah a laihilhna na ngai takpi hiam? Ingsa na bawl hiam? Pongman sang na kah hiam? Tua ahih manin siate in ah laipilna bek tawh mat hong pia hi lo in ah, nisim in ah absent het lo a sang kahna pan ahi zongin, tua ciangin ah lawm le gual tawh kithuahna, gamtatna, teamwork nasepna tuamtuam ahi zongin, tua ciangin ah kizopna, communication, sia siamahte tawh kizopna, i ziat i veiate tawh kizopna ahi zongin, tua ciangin ah khat veivei nasem hong sawl in ah nasepna tungtawn in ah a thadah a tutu khat hi hiam? Ahih kei leh lawp takin ah nasem mi hi hiam? Leitung pilna a kizonna nangawn ah tua bangin ah matna na kipia hi ve. Tua hi in ah haksatna i cih pen Pasian in ah ama mite tungah hong tunsak tak ciangin ah i cim nading, i picin nading, amah i muan theih nadingin ah hong sinsak ahih manin, tua sinna sungah haksa ta leh gualzawhna i ngahzawh nadingin ah i hanciam ding pen thupi mahmah hi. Lauhuai ta leh Pasian muanna tawh lau lo in ah, thanemhuai ta leh Pasian muanna tawh thahatna thasan in ah i mainawt tak ciangin ah Topa'n i kalsuanna tungtawn in ah hong kithuahpih ding ahi hi. Tua hi leh tua thahatna le hangsanna koi bangin ah, koici bangin ah ngah ding hi hiam ci-in ah tuni-in ah tua thu tawh zomsuk ding hi hang. Khatna ah thahatna le hangsanna. Thahatna le hangsanna pen Pasian phawkna le amah tawh kizopna pan ahi hi ci hi ve. I thahatna, i hangsanna pen mihing i tawsawnna ciang bek ahih leh i lehtai ding pen sawt lo ding hi. Ahi zongin ah Pasian kiang pana hong pai i ngah thahatna le hangsanna ahih leh bel lungkhamna, lungzinna om ta leh tuate hangin ah lungkiatna cih pen om ngei lo ding. I nuntakna, i pau theih laisiah, i khe a kalsuan theih laisiah kalsuan nopna lungsim hong guan ding ahih manin, tua ahih manin ah mi khat tungah hatna le hangsanna hong pian theih nadingin ah Pasian phawkin ah amah tawh kizopna i neih nak leh tua tungtawnin ah Pasian i hong piak thahatna le hangsanna nei ding hi hang ci-in ah kipulak nuam hi hang. Pasian in ah a kammal tungtawnin ah ama lungsim hong gen hi. Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, Lai Siangtho i neih tak ciangin ah Pasian lungsim a kitawi a kinei hi a, i sim tak ciangin ah Pasian hopihna a kiza hi a, thugenna i ngaih tak ciangin ah Pasian in kei a dingin ah bang thu hong gen hiam ci-in ah a kingai ahi hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho tawina ciang tawh Pasian lungsim tel zo lo ahih manin, kitel zo lo ahih manin, tua Lai Siangtho sungah a kigelh laite i sim tak ciang Topa lungsim kimu thei hi. Piancil sung sim inla, Paikhiatna sim inla, a bantakin ah Mangmuhna dong sim toto lehang Pasian lungsim pen Lai Siangtho sungah kimu thei hi. A Pasian mahmah lawn theih ahih loh hangin ah a lungsim i muh theih leh tua pen a thupi penpen, a pumpi hong ompih sangin ah ama lungsim i muh theih leh tua in ah eite a dingin ah a manpha zaw Pasian kithuahpihna hi. Tua hi-in ah takah Joshua a lian 1 panin ah, Joshua a lian 1, a neu 1 pan a 9na sung i sim tak ciangin ah, den a i gensa mah bangin ah Pasian in ah Joshua tavuan a piakna thu, a sawlna thu kimu hi ve maw. 6na pan 9na i sim tak ciangin ah Joshua in ah ama lam pan ah a sep ding, Pasian a khut kai nawn lo ding, Pasian a khete a bantang ah a khut tawh kaisak nawn lo ding a, Joshua in a zaksa le a sawlna a ngah kammal tungtawn ah gamtatkhiatna, kalsuan ngamna hong kisam ding hi ta hi ve. Tua in ah tua kalsuan ngamna pen koi pan ah Joshua in tel thei ding hiam cih leh, tua laitakin ah Moses in ah a na gelh, Pasian kiang pan ah a ngah a kammal siksanin, tua a kammal simna tungtawnin ah Joshua in ah Pasian i lungsim thei ding a, Pasian i deihsakna lampi tua thu tungtawn ah mu thei ding hi. Nang le kei a dingin ah tuni in ah Lai Siangtho tawh kibang hi. Tua in ah Lai Siangtho simna, Lai Siangtho study-na, Lai Siangtho tungtawn ah meditation i neih ngei kei leh pen ei a dingin ah Pasian kiang pan ah thahatna i ngah ding pen haksa mahmah ding ahi ve. Lai Siangtho kici sim ngei lo in ah Pasian thugenna cihte, Pasian phatna late khawng i ngaih ngei het kei mawk leh pen Pasian kiang pan ah thahatna peuhmah i sungah mun hong la ngei lo ding. I nasep khoppih lawmte tung pan ahi zongin ah, i veng i paamte tung pan ah amau genna ciang tawh i kingak leh bel, tua pen Pasian kiang pan ah hong pai thahatna hi lo in ah, mihing lam pan ah hong pai phei thahatna ahih manin, tua in ah saupi peuhmah hong tawsawn zo ngei lo ding ahi hi. Tua ahih manin ah Efesa lian 5 neu 9na sungah bang kimu hiam cih leh, bang hang hiam cih leh khuavak sunga omna in a hoih, a man, a thutakte hong piangsak hi ci hi ve. Khuavak sunga omna in ah a man bang hiam cih hong musak hi. Khuavak sunga omna in ah a hoih bang hiam cih hong musak hi. Khuavak sunga omna in ah a thutak bang hiam cih pen hong musak hi. Tua hi leh tua khuavak i cih bang hiam cih leh Pasian kammal Lai Siangtho hi. Khuavak sunga omna i cih pen Pasian kammal Lai Siangtho tawh kilawmtatna, kisimtuahna, mate, ngaihsut tuahkhopna, tua pen khuavak sunga omna hi. Bang tengin Topa lungkimsak ahi hiam ci-in kan un ci hi ve. Kan un ci hi manin ah Pasian kiang pan hangsanna le thangahna i ngah nadingin ah koi pan a kan ding hiam cih leh Lai Siangtho bulphuh in ah Lai Siangtho siksan ah i kan ding hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin ah i lungkham mahmah laitakin ah zong i veng i pamte kiang va kan ding hi lo a, Lai Siangtho sungah Pasian kammal in bang gen hiam cih leh Lai Siangtho sung sim ding, et ding hi. Dahna kahna i tuah laitak nangawnin ah zong Pasian kammal in bang gen hiam ci-in ah Lai Siangtho kankhiat ding pen a thupi. I lungdam ni ciangin ah zong zu le sa tawh gualnopnate sangin ah Lai Siangtho in ah i lungdam ni-in ah bangci gualnop ding cih hong hilh ahih manin Lai Siangtho dan ah i gamtat ding hi. Tua ahih manin ah suahni suahkhate i bawl ciang ahi zongin ah, lungdam kohnate i bawl ciang ahi zongin ah, vai tunna, vai kuannate i neih ding ciang ahi zongin, tuni-in ah Lai Siangtho in ah bangci danin ah Pasian in hong gen ahi hiam, Pasian bangci bangin hong kalsuansak nuam ahi hiam ci-in ah Lai Siangtho i kan leh Pasian kiang panin ah thahatna le hangsanna pen kimu thei pan ding hi cih gen nuam hi hang. Tua ciangin ah Joshua lian 1 a neu 1na sung i sim tak ciang bang thu kimu hiam cih leh, a thupi mahmah, Topa in Moses nasem Nun tapa Joshua kiangah ci. Topa in ah Moses i a nasempa, a nungzuipa, Nun a kici papi khat i tapa Joshua kiangah tua a genpa pen kua hiam cih leh Pasian ahi ve. Tua pen a thupi mahmah ahi ve. Nun i tapa Joshua tungah a thugenpa kua hiam? Topa in ci maw, Topa in ci ciangah Joshua hopihpa pen, Joshua kiangah thahat inla hang in a cipa pen Topa Pasian na hi. Pasian nasepna sungah Joshua a sawlpa pen Pasian mahmah i sawl hi. Pai inla, na pu na pate tungah ka ciamsa gam hih Israel mite luahsak in, a cipa pen kua? Topa Pasian hi. Tuni-in ah Pasian nasepna sungah nang hong sawlpa kua hiam cih pen thupi mahmah hi. Nang hong hopihpa kua hiam? Nang hong khahkhiapa kua hiam? Na lungtangah veina hong guanpa kua hiam? Na dinkhiat theih ding thu hong piapa kua hiam? Thahat in hangsan in hong cipa kua hiam? Cih pen limtakin ah i kan ding thupi hi. Kan bek hi loin ah hih thu pen, hih thupiakna i ngahkhak ding pen thupi mahmah hi ve. I nuntakna bulpi ah Pasian na i sem ahi zongin ah, leitung na i sem ahi zongin ah, Pasian in ah gift tuamtuam hong pia ahih manin, nang a dingin ah na nuntakpih ding, nang a dingin ah na kalsuanpih ding, tua ci in, tua sem in, tua takah pai in, tua va bawl in, ci-a hong genpa, Joshua tungah a genpa pen Moses hi lo hi. Moses i nungzui, Moses i nasem hi bek a, ahi zongin ah Moses a om nawn loh tak ciangin ah mainawt nadinga tavuan a piapa, a comment pa kua hiam cih leh Pasian hi mawk ahih manin ah Joshua adingin ah lungmuanhuai mahmah mawk ahi ve. Tua hi-in ah tua sawlna hong sawl masa penpen, hih ciang ka tun theih nadingin ah kei hong sawl kua hiam? Utna lungsim hong guan kua hiam? Hong kalsuansak kua hiam cih pen, ute naute, tuni-in ah Pasian nasem dingah a kithawi na hi zongin, leitung nasem dingah a kithawi na hi zongin ah i ngaihsut ding thupi om hi. I nu i pa sawlhatna tawh, tavuan lelna tawh, sawlmanna tawh i kalsuan leh lawhcinna zong om khol lo kha ding hi. Ahih kei leh i u i naute khat, i beh i phung khat in ah, nang zong tua dan va kalsuan ve, mi zong tua dan hi ven, cih ciang tawh khensatna i neih i kalsuan khak leh zong sawtpi kimang lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian nasem tampi tak om a, leitung nasem tampi tak ki-om hi napi-in ah, a sem khempeuh lawhcing khol lo i cih pen koi pan a hong kipan hiam cih leh, a bulpi, a foundation ah a sawl kibang lo. A sawl ding pan sawl lo-in ah, a sawl lo dingte in a sawl khak manin, tua sawlna kiman tak ciangin ah Lai Siangtho sang zong a tum a tel a kah, hong man phial hi ta leh zong a tum a tel in ah na kisem. Tua hi tak ciangin ah nang le kei hong sawlpa, hih ciang vai na puak theih nadingin ah, hih ciang tavuan na neih theih nadingin ah nang kua hong sawl hiam? Joshua mah bangin ah hong sawlpa Pasian ahih nak leh Topa in ah sum haksatna hangin ah hong puksak lo ding a, an le tui haksatna hangin ah hong puksak lo ding a, veng le pam gamlumna hoih lo tuamtuam, mate, kim le pam ah complain-na, phunna, ciakna tampi tak om ta leh Topa in hong puksak lo ding hi. Mihingte, beh le phungte, u le naute, lawm le gualte i sawlna tawh kalsuan ahih leh bel i nung pan khat in hong phunsan leh kipuk pah ding hi hang. I lungsim zah khasum ngah zo kei le hang kipuk pah ding hi hang. Tua hi tak ciangin ah nang hong sawl kua hiam? Hih ciang na tun theih nadingin ah kua thupiakna tawh na sem na hiam? Cih pen tuni-in ah hong sawlpa i a thupitna limtakin ah i tel ding thupi ka sa hi. Tua in ah gentehna in ah Peter masa 5:2 sungah Pasian in note khut sungah a hong piak tuuhonte hoihtakin na cing un, ci hi ve. Tuuhonte hoihtakin na cing un. Tua hi-in ah i tuuhonte in khatvei le hong phunsan kha mah ding a, khatvei le hong tawng kha mah ding a, tuni-in ah nang hong sawlpa, ahih kei leh nang hong tavuan hong piapa Pasian ahih kei leh ka laisa hih bang phunphun ciakna nuam kei hi, ci-in ah zong kikhawl vingveng thei hi. Tua ahih manin i Lai Siangtho sungah ut lo pipi hi loin Pasian hong deih bangin utna lungsim takpi tawh na cing un, ci hi. Hih takah biakna sungah pastor-te hi ta leh upa makaite a gen nuam tawh kibang hi. Ahi zongin ah mi khempeuh a dingin ah tuni-a nasep a thupi ahi ve. Tuni-a nasepna sungah ut lo pipi in ah a sem hi loin ah utna lungsim tawh na sem un cihna tawh zong kigen thei hi. Tua hi tak ciangin ah na nasepna nuam na sa hiam? Na nasepna sungah haksa na sak om hiam? Na nasepna sungah lungkhamna lungzinna na tuak hiam? A banah bang na gen lai hiam cih leh sum ngah nopna bek tawh a sem hi loin utna lungsim tawh a semte na hi un ci. Tua ahih manin ah Pasian nasem hi ta lehang, leitung nasem hi ta lehang, a sum lian bek lunggulhna tawh i sep sawm leh i thadah hun tampi tak om ding a, hih ka nasep pen Pasian kei a dingin ah hong piak gift, letsong khat hi mawk ahih manin ah, hih ka sepna hangin ah mite phattuam nading piang hen, hih ka sepna hangin ah mite nuntakna thakin nei hen i cih leh, tua in ah Pasian hong piak tavuan gift ahih leh mi a ding phattuamna ngah ding a, mi phattuam nading bek hi lo in ah nang zong na nasepna sungah lungkim ding, nuamsa ding hi mawk na hi ve. Tua hi tak ciangin ah hong sampa, hong sawlpa a thupi mahmahna pen kuakua in hong sawl ta leh hong sam ta leh kikalsuan thei hi napi in ah, ahi zongin ah tai tampi kalsuan zawh nadingin, haksatnate i phut zawh nadingin ah a thupi in ah hong sampa pen a nungta Pasian ahih khak ding pen nakpi takin a thupi hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah Pasian sam mi khat i kalsuan zia ding pen bang hi lai hiam cih leh, Luka lian 16 a neu 10-na sungah, a tawmno ah a diktatte pen a tamah zong diktat uh a, a tawmno ah a citak lote pen a tamah zong citak lo uh hi ci. Tua in ah Pasian nasepna i lawp laitaka, i lawp hun laitaka sep ding bek hi lo in ah, i lawp loh hun nangawn a sep ding ahi ve. Tua pen hua taka a bulpi a hong kisawlkhiat a thupi mahmah, dena i gengen pen mate. Tua i foundation pi in ah min zong sem ahih man ken zong sem ning e cih ciang tawh a sem hi lo in ah, Pasian i sawlna khat hi, Pasian hong piak tavuan khat hi, mawhpuak lianpi khat Pasian hong pia hi ci-a Pasian i hong sawlna lungkip takin ah i san theih nak leh bangci, Topa in ah haksatnate tawh hong gualzawhpih ding. Bek tham lo in ah, Lai Siangtho in ah a tawmno ah a diktatte a tamah zong diktat uh ci hi ve. Tua hi-in biakna sungah zuau phuak a gamtat theih nading pen a khuanazi hoih mahmah hi ve. I pawlpi mite i khem nop leh zong khem zawh nading a kuat tam mahmah hi. I mi neih i member-te tungah zuau i phuah nop leh zong kingah hi. I khem nop leh zong kingah hi. Sum le pai vai hi ta leh a tuamtuam ah. Ahi zongin ah Lai Siangtho in ah a tawmno a citak lote pen a tam ah zong citak lo uh hi ci mawk ahih manin ah, Pasian nasepna sungah cihtakna kuhkalna tawh a kalsuante a dingin ah Pasian in tampi tak zong zekkhuatna na pia ding hi mawk ahi ve. I pawlpi mite theih loh kal a sponsor ngah sim in ah kuamah theisak lo, en ip sungah koih ziau. Koih nuam lehang a khua nei zi tampi tak om hi. A diakin a khuapi khawng a nasemte bangzah bangzah ngah ta lehang i mite nong theihpih a, i deihna khat ah i zek leh zong i mite nong theihpih ding pen, tua pen thupi mahmah in ah cihtakna hi ve. Kuamah nong ana kham kei lo ding hi napi in ah, i ngah lam theisak nuam het lo cih mawk pen mihing a khem hi bek lo in ah Pasian a khem ahih manin, tua bang hun pha, tua bang hamphatna pen hong pai mengmeng lo kha ding ahi ve. Ahi zongin a citak mite a dingin ah Pasian in ah a tawmno ah citak na hih manin ah a tam ah zong citak ni teh, tua ahih manin a tamzaw zek ding kong pia ding hi ci ding a, Pasian in ah i kisapnate hong piak beh, hong piak beh, hong piak beh in ah i pawlpi mite gilvai in ah om ding a, bek tham lo in a thupi zaw khat in bang hiam cih leh, nang Pasian hong sawl nasepna hi na cih leh hong sawlpa tungah na cihtakna in nang a dingin ah zong thupha lianpi hi ding a, tuiphul bangin, mate, tuisamphul bangin ah na sung panin ah, na khut na khe kizangin ah, na kam na muk kizangin ah, na hih theihna namkim kizangin ah thuphate hong phulkhia tawntung ding a, a dawn mite a dingin ah nuntakna hong piang ding hi ci-in ah zong kipulak nuam hi hang. Tua in ah tua i gen a masa penpen thahatna le hangsannate koi pan a ngah ding hiam cih leh Pasian phawkna le amah tawh kizopna pan ci-in ah gen hi hang. Tawmno ci khat i ngah leh zong, a tampi khat i ngah leh zong, Pasian phawk a, Pasian tawh a kizom mite a dingin ah zuau phuak hun ding om ngei lo ding a, zuau phuak lo in ah a tawmno khat ah citakte Pasian in ah zong thupha tampi piak beh in ah, a mite a dingin ah thupha sanna le gilvahna in ah hong behlap ding hi. Tua hi tak ciangin ah thahatna le hangsanna pen mihingte hi lo a, Pasian tawh kikholhna, Pasian tawh kihona, Pasian tawh kalsuan khopna panin ah hong pai hi ci-in ah khatna pulak nuam hi hang. A thu nihna bang pulak nuam hi cih leh, thahatna le hangsanna pen Topa sungah kingakzawhna, ahih kei leh kitawldamsakna, Pasian sungah kitawldamsakna panin ah hong pai hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Joshua pen a mai-ah vaisah mahmah tampi tak om a, ahi zongin ah Joshua in ah a mangngilh loh bang hiam cih leh Pasian in ah hong kithuahpih hi. A kisapna munah Topan hanna hong pia ding hi. A kisapna munah Topan hangsanna hong pia ding hi ci-in ah Topa sungah tawlnga hithiat lel ahi ve. Ama tha suang hi leh bel nai khat sung zong a tha san zo lo ding hi. Minute 5 nangawn zong deihtak tha san a om ni ci leh a baih lo ahi ve maw. Ahi zongin ah Topa piak, Topa sungah kitawldamsakna le Topa kiangah a vai khempeuh a ngak tak ciangin ah amah zong tawldam in ah a mai-a om a do a dal khempeuhte zong Topa in ah damtakin ah tuate tungah gualzawhna na pia hi. Joshua Pasian a dingin ah full time nasem dingin ah lutangpi ah hong ki-ap khit tak ciang, Pasian i thupiakna hong man khit tak ciang, a mai-ah haksatna a lian mahmah bang thu hong tuak masa hiam cih leh Jordan gun galkah ding. A masa penpen Joshua tavuan a sep ding tua na hi mawk ahi ve. Tua hi-in ah Pasian nasem ding hong kipan a, ni khat beek lam pai phot lo a, ahih kei leh ni nih ni thum beek lam pai phot lo a, amau omna pen Jordan gun pang hi mawk ahih manin ah tua pan Pasian sawlna hopihna ngah tak ciangin ah a phut phei ding pen Jordan gun luang ziahziah, tua kantanin pai un ci hi mawk ahi ve. Tua kantan na pai ding uh hi. Na mite na gal kahpih ding hi. cih pen Joshua dingin ah a nuntakna, a Pasian nasepna sungah, a mite makaihna sungah a tuah masak penpen haksatna ci leng kikhial lo ding hi. Tua hi tak ciangin ah Joshua in ah Pasian kiang panin ah thahatna, Pasian makaihna kinaktangsap mahmah hi. Amah mimal khat tui a siam zenzen hangin ah, amah guakin a kantan zo zongin ah Pasian sawlna pen amah guakin luigal kah ding hi lo hi. Amah guakin Jordan ngap ding hi lo hi. Amah guakin Jordan tui pektan ding hi lo hi. Hih mite a neu a lian, a vekpi un ah na pu na pate tung ka ciamsa Kanaan gam sung na tunpih ding hi, cih thu ahih manin Joshua amah kia tung dingin Pasian in deih lo a, a mite tawh Kanaan gam sung lut dingin ah Pasian i piak tavuan na na hi ei ve. Tua ahih manin ah Joshua lian 1 a neu 2na 3na sim tak ciang bang thu kimu hiam cih leh, Israel mite tungah ka piak gam sungah pai un ci ve. Hih Jordan kantanin Israel mite ka piak, Israel mite tungah ka piak gam sungah pai un. Jordan kantan un a cih laitakin ah Jordan gunpi pen a khan hun tawh kituak ci sawnsawn ahi ve. Ei lam bang hi leh tuk hun tawh kituak ahi ve. Tua manin Lai Siangtho sungah bang ci na gen hiam cih leh, Jordan gun pen a pio khempeuh nangawn a tui let hi ci ve. Joshua dingin ah teel thei hi leh Topa, tuk hun hi kei henla khal hun hi bek leh tui kiam ding a tawm bek nuamtuam ding hi cih thei ding hi. Ahi zongin ah Pasian in ah tuk hun laitak mah, tui khan mahmah laitak mah in ah Jordan gun ngap dingin sawl mawk a, Joshua kiang ngap lo ding a, a neu pen vatawt khat nangawn, naupang naungek suakcil lam pai thei nangawn in ah tua Jordan gun kantan a pai ding cih thu pen Joshua tavuan, Joshua in ah a mawhpuak Pasian thupiak tavuan hi mawk ahi ve. Bang hangin ah Egypt gam panin ah a na paikhia masa, khang masate Kanaan gam sung na tung zo lo hiam cih leh, Pasian muanlahna hi. A beisa in ah tamveipi gen khin hi hang. Kanaan gam sung a va en Israel minam 12te, nam 10 in ah Pasian in ah hong kithuahpih ding hi cih upna muanna nei thei lo. Hi zo kenteh, piang zo kenteh cih vive hi. Ahi zongin Joshua le Kaleb in ah piang zo ding hi, Topa in ah eite zangin ah hong gualzawhpih ding hi cih um lian ahih manin ah Pasian in Joshua le Kaleb zangin ah tu-in ah Jordan gun a kansak ding ta hi. Ahi zongin ah minam 10te gen a na um kha, hi zo kenteh cih lampangah a na um mi khempeuh gam sungah mangthang uh hi. Jordan gun kan kha lo bek tham lo in ah Kanaan gam sung lut kha lo hi. Tua hi-in ah tu-in ah zong mipi a dingin ah a khensat ding thupi mahmah khat, tui khan laitaka Jordan gun ngap ding ci hi mawk ahi ve. A makaite kia i ngah ding hi leh phamawh lo napi in ah, a neu a lian a ngap kim ding cih pen Pasian thupiak hi mawk ahih manin, ute naute, tuni-in ah ministry na kipat sawm leh, ahih kei leh tu laitakin ah Pasian nasepna ministry sungah pawlpi ahi zongin ah, missionary na mun khatah na om kiukiau ahi zongin ah, na kuanma sangin, na lametna sangin ah Jordan gun tui na tamzaw kha ding hi. Pasian mai-ah na ki-ap a, Pasian mai-ah khitui luangin ah na ki-ap a thu na nget lai sangin ah, a mun taktakah a field ah na va pai tak ciang, na upmawh sangin ah Jordan gun na na lianzaw kha ding hi. Ahi zongin ah tuni-in ah bang tha kipia nuam hiam cih leh, Jordan gunpi a kangsak thei i Topa nei hi hang. Halleluiah. Jordan gunpi a luang lai nangawn a khawlsak thei, hong luangsuk tuite kiciangtosakin a dal thei Pasian hi a, mundang mualdangah Israel mite pai hun sung khempeuh a luan nadingin ah mundangah a nilkhia thei Pasian nei i hih manin, tu laitakin ah missionary field ah a omte hi zongin ah, evangelist ah i vakna hi zongin ah, i pastor sepnate hi zongin ah, bangbang leitung na bang na i sem hi zongin, i sepna munah Jordan gun haksatna om ding hi. A haksa ciang hi bek lo-in ah, Jordan gun tui a let mah bangin ah na haksatna let in ah hong buahcip laitak zong hi kha ding hi. Tuni in ah Joshua in ah bangci dan in ah Pasian tung pan ah thahatna le hangsanna na ngah hiam cih pen limtakin tha la a, dena i gensa mah bangin ah Joshua in ah hatna le hangsanna ngah nadingin ah Pasian tawh kizopna, Pasian tawh omkhopna, Topa sungah kingakzawhna, Topa sungah kitawldamsakna tawh a ngah mah bangin ah nang le kei zong tuni in ah i mai-ah Jordan gunte a kiam theih nading le a kan theih nadingin ah Topa sungah kingah in ah Topa na lamdang bawl i muh theih ding pen nakpi takin ah thupi hi ci-in ah kipulak nuam hi a. A thumna ah thahatna le hangsanna cih pen nisimin Pasian zia bulphuh a kisiansuahna pan ahi hi ci hi. A lian 1 a neu 7na 8na sung den in ah sim khin ta hi hang. Pasian nasepna sungah a lawhcinna ahi zongin ah mite adingin ah thupha i suah theih nadingin ah leitungah kumpi sangte ah i sin pilna siamnate in ah hong neisak khol lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian a kammal sungah ama tangin na khempeuh guang khin ahih manin, a kammal pen ama humop ahih khit tak ciangin ah Pasian ompihna hi mawk ahih manin ah a kammal mahmah thei lo in ah, a kammal mahmah ngaihsun lo in ah i sungah eknel hai banga hai lopi in ah Topan mite tungah gualzawhna, lawhcinna zong na na pia lo cih pen kimu thei hi. Tua hi tak ciangin ah hatna le hangsanna i ngah theih nadingin ah kisiansuahna ci ding hiam, ki-renew den ding, mana ki-renew den ding. Inn sung bekah tu thapai lo ding, pusuak khia ding in ah i pusuahna thu pen Pasian thu tawh pusuahna hi ding. I vengte kiang i hawh leh zong i va hawhna thu pen Pasian thu tawh hi ding. I gen a thupi pen Pasian thu hi ding. I kam in a gen khin a tamzaw pen mihingte hoih lohna, siatna, thanemna hi lo ding a, mihingte hoihna, mihingte i thupina i gen leh tua in zong Pasian kammal tawh a ki-direct, a kizom mahmah ahih manin, mi hoihna khat na gen ciang zong Pasian hoihna khat a gen na hi ve. Bang hang hiam cih leh mihingte pen Pasian bawl ahih manin ah mi khat na gensiat leh Pasian bawl mi khat a gensia na hih manin Pasian a lungkim tuan lo ding hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian pen phat ding a kilawm Pasian ahih mah bangin ah a bawlsa mite in zong a kam pan un ah phatna tawh kidimsak nuam a, pahtawina tawh kidimsak nuam ahi hi. Tua hi tak ciangin ah kisin ding hi hang, ute naute. Topa hong piansak mihing vive ahih manin ah khat veivei i thanemna om ding a, i an le chet om kha mah ding a, ahi zongin i tup lian pen le i ngimna lian pen in ah Pasian bek tham lo in ah a bawlsa mihingte phahna, a bawlsa singkung lopate cimtak ninggawp hi lo in ah, aw singkung lopate hangin ah ka lungdam hi ci-in ah Topa khutma lungdam i koh theih ding pen nakpi takin a thupi hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Tua hi in ah Pasian sungah i kithaksuak theih nadingin ah, Pasian sungah lawpna thakte i neih theih nadingin ah Joshua lian 1 7na 8na sungah bang thu na gen hiam cih leh, hoihtak na ngai le uh cin maw. Thahat inla hang inla, thahat inla, thahat in hang inla, ka nasem Moses in nang hong piak thukhamte khempeuh tawh kizui-in na gamtat ding limtakin ngaihsun in. Tua sungah bang kimu hiam cih leh, thukhamte a cih tak ciangin ah i Lai Siangtho a gen hi ta hi. Tua Lai Siangtho, tua thukham pen bang ci ding? Tua tawh kizui-in na gamtat ding limtakin ngaihsun in ci ve. Tua ciang kha sungah ki-renew ding, kithaksuaksak ding cih pen koi pan hong pai ding hiam cih leh, Pasian kammal Lai Siangtho simna, ahih kei leh Lai Siangtho tawh kizui-a gamtatna. Tua khit takteh bang ci, limtakin a ngaihsun ding ci ve. Lai Siangtho i ngaihsut ngei kei a, leitunga thupiang bek i ngaihsut leh bel lungnopna om pak lo ding cihna hi ve. Tua ahih manin Pasian thukham Lai Siangtho Tua tawh kizui gamtat nading le limtakin ah Pasian kammal pen i ngaihsut ding thupi mahmah hi. Tua tungtawn ah ki-renew thei ding hi hang cih pen kimu thei hi. A nuai ah bang na gen lai hiam cih leh, na paina peuh ah hoihtakin na lamzan theih nadingin tuate khat zong pelh kei in ci hi ve. Tua in ah i lamzan theih nadingin ah, i lawhcin theih nadingin ah, tai tampi tun zawh nadingin ah Topa'n bang ci, tua kammalte khat zong pelh kei in ci-in hong gen hi. A banah, hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi ci lai hi. Tua hi ciangah kikhawm ding Lai Siangtho i mangngilh khak leh zong guai, kibawl pha ding hi hang. Pasian kammal mah in ah na mangngilh kei ding hi, hih thukham laibu na mangngilh kei ding hi ci ahih manin ah, i zui pah kei phial zongin ah, i sim pah kei phial zongin ah, i paina munah i mangngilh loh ding hong gen hi. A sungah kigelh thute khempeuh tawh kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngaingai ding hi ci. Tua Lai Siangtho thukham laibu pen nei bek hi lo ding, a tawi bek hi lo ding, bang ci ta? Sun le zanin ah tua thute na lungngaingai ding hi ci hi ve. Pasian in ah lungngaih ding hong pia hi, meditate i cih pen tua hi maw? Lungngaihna. Tua hi in ah i lup tak ciang bangin ah i lungngaih theih om ahi ve maw, i ihmut ma in ah. Tua in Lai Siangtho tangthu khat, khawk khat sung bang lungngai lecin tua tungtawn ah Topa hopihna hong pai ding hi. Topa hopihna hong pai tak ciangin ah hong thanemsak ding hi lo a, hong lungkhamsak ding hi lo a, hong cimawhsak ding hi lo a, bang ding hi ta? Hong thahatsak ding, hong hangsansak ding. Topa kiang pana hong pai, ama thu tungtawn ah i lungngaihna pen thahatna le hangsanna a kizomin hong pai tawntung hi ci-in ah i tel ding pen nakpi takin a thupi hi. Tua hi leh tuni a dingin ah a tawpna, a lina, thahatna le hangsanna pen Pasian in hong ompih cih phawkna ahi hi ci. Joshua in ah a mai-ah Jordan gun, haksatna mualpi, haksatna tuipi a kan ngam sawm pen bang pan hong kipan hiam cih leh tui siam man hi lo hi. A gei a kim a kiangah tembaw mawtawte om cihna hi lo ahi ve. Om peuhmah lo ding tua hun lai-in ah. Tua leh Joshua in bang hangin ah tua Jordan gun tuk laitakah a let ziahziah Jordan gun pen a mite tawh kantan dingin ah upna nei mawk hiam i cih tak ciangin ah bang hiam cih leh Joshua in ah Pasian kei tawh hong omkhawm hi cih phawk ahi ve. Joshua in ah Jordan gun bangzah in khang ta leh, gun khang gei nangawn ah, gunpi khang sung nangawn ah Topa kei tawh hong omkhawm hi cih pen Joshua in teltakin ah Pasian ompih lam thei ahih manin, tua hangin ah Joshua hangsan, tua hangin ah Joshua kithawi ngam, tua hangin ah Joshua kalsuan ngam ahi ve. Tua ahih manin a neu 9-na sungah thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi. Joshua in limtakin a hih kammal len ahi ve. Bangci, thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Lam nopna bekah nang hong ompih ding ka hi kei a, lam haksa, lam suk lam to om taleh, tuipi tuita om taleh nang kong ompih ding hi ci ahi ve. Mate tua i simna sungah bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah, na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi ci ahi ve. Tua hi ciangah paina peuhpeuh ci ahih manin tui sungah a ngap leh zong Pasian a paipih ding cihna hi ta. Mual sang dawn pen a kah leh zong, suang lak nawkin a pai leh zong, nisa lakah pai leh zong, Pasian in ah na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian hong ompih hi ci ahih manin Joshua in ah Pasian kamciamna um muang ngam ahih manin lungmuanna khamuanna ngah hi ci-in ah kimu thei hi. Tua ahih manin Mang Lai Siangtho sungah, "Have I not commanded you?" ci. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Mang Lai Siangtho sungah "I" na ci ve. Hih takah "I" a cih pen kua hiam? Pasian a kigen ahi ve. Keimah Pasian in ah thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? A na ci ve. Tua ahih manin Joshua thahatna a bulpi, a source pen kua hiam cih leh Pasian ahi ve. Joshua thahatna bulpi sum le pai hi lo. Joshua thahatna bulpi u le nau, beh le phungte hi masa lo hi. Veng le paamte hi lo hi. Pasian, Keimah Pasian in ah thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in ci ve. Keimah na Pasian Yahweh, keimah na Topa Yahweh, mate, na Pasian Elohim, nang tawh na paina munmunah kong om ding hi, ci-in ah Pasian in ah a kamciamna, a genna thu Joshua in ah limtakin ah um ahih manin ah a lau lohna, a hangsanna, a thahatna pen Pasian kiang pan a ngah hi, ci-in ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah ei a dingin ah zong ute naute, Joshua mah bangin ah Pasian i muanna liansak ding hi hang. Matthai lian 28 a neu 20na sungah bang na ci hiam cih leh, hun bei dongin note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un ci hi. Tu laitakin ah gal le sa i gam i lei ah piang ta leh, Topan bang gen hiam cih leh, hun bei dongin ah note hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un ci ahih manin ah, tu laitakin gal le sa lauhuaina lakah omte, na le sat na lauhuaina lakah omte, Pasian kammal in ah hun bei dongin ah note kong ompih ding hi ci ahih manin ah, Topa hong ompihna phawk ding hi hang. Tua ciangin ah Pasian ompihna munah launa om lo, Pasian kithuahpihna munah zong thanemna om lo hi. Thahatna tawh kidim, hangsanna tawh kidim. Sawltak Lai Siangtho sung na sim lecin, Sawltak a lian 3 a neu 4, a lian 3, 4 khawng sung na sim lecin, Pasian ompih ahih manin ah na lamdang piang ziahziah. Pasian in ompih ahih manin ah kumpi thuneite zong lau lo. Ka nuntakna a bei lai siau, tuni-in ah Pasian thu gen ding hi ung. Mihing mawkmawkte in ah hong kham zo kei nuteh. Hih lungdamna gospel thu pen Pasian hong piak hi a, gen ding hong piak ahih manin ah, ci-in ah kumpite in bangzah in ah, a thuneite in ah kankot ta leh, bangzah in ah vau ta leh, bangzah in ah lam tuamtuam tawh chengcheu ta leh, nungzuite in ah a na lau het lohna pen Pasian ompihna muang uh, Pasian kithuahpihna suang uh hi ve. Tanglai-a Jesu a na um a, Pasian a na um mite en lehang, humpi sahangte na kihta lopi uh. Humpi gilkialte lakah amau nek dingin zong kihta lopi. Bang hang hiam cih leh a kha mit uh kihong lua mahmah ahih manin ah, hih ci le sa lel pen bangbang hi ta leh, humpi sahangte a ne zongin ah, bangbang natna tawh ka si zongin ah, lei a suak kik ding hi a, lei a suak kik thei lo, ganhingte nek thei lo, humpi sahangte nek thei lo, Pasian hong piak nuntakna kha pen ni khat ni ciangin ah Pasian tawh omkhawm ding hi cih pen tel mahmah ahih manun ah, amaute humpi sahangte mai nangawn ah sih ding na na lau lo hi. Leitung kumpi galkap palikte bawlsiat ding na na lau lo hi. Tua ahih manin ah Timote nihna lian 1 a neu 7na sungah, bang hang hiam cih leh Pasian in eite tungah meidawina lungsim hong guan lo a, thahatna, ki-itna, pumpi ki-ukzawhna lungsim hong guan hi zaw hi ci hi ve. Tua hi in ah, tua i genna tungtawn ah hih Timote nihna sungah, Pasian in ah eite tungah meidawina lungsim hong guan lo a, bang guan hi ta, thahatna hong guan hi ci hi ve. Thanem na kisak leh Topa in zong, Topa ompihna kisam. Mate, Topa kithuahpihna kisam na hi ve. Tua hi ta na gei-ah, na thanem laitak nangawn ah, Topa kei tawh hong omkhawm hi, mate, Yahweh. Tua ciang Pasian Elohim, Topa kei tawh hong omkhawm hi. Bang dinmun, bang dinmun ah ka om zongin ah, Topa in kei hong nusia ngei lo hi, cih lungsim i nei a i san theih leh, tuni-in ute naute, ei a dingin ah i lungkhamna hi ta leh, i lau theihna, i patauh theihna panin ah Topa ompihna, God's presence, eite hong makaih ding a, a thahat, a hangsan, Joshua mah bangin ah Jordan gun kantanin ah bawngnawi le khuaizu luanna gam, Kanaan gam sung a tung zo dingte hi hi ci-in ah, tuni-in ah tua teng tawh kihanthawn hi ni. Topa in a kammal tungtawnin ah thupha hong pia hen.